CPIML asong atum methang sa hem along therang kiamai kepa Bokajan manti ke the arong arat afan kimu kapang renga seke kipipon Kardon don marli pini karbedeli news prime time long peneli thare munu singti non ber tang ton pen arjoponik tha pini ada porphai kebra chite malong CPIML asong atum methang asa hemalong pherang kiamai kepadupon Labang Soamaya long CPIML klembang phu Robi Kumar Phangcho Salawar Be Pratima Inghipi lapen kapre katumta do Sesemet pet pen labang so apherang kiamai ke phapon laki kedam tang ani ahut Congress atum isivet kedora pen kilik kacadan nunjia pan pu lamthe pangda lapen labang so alam the along hills area ke parlo along kadokawe pen long phodo lalong pho along pen long ni ke CPIML aphan teknang jipusi CPIML atum cingki cethan dunlo sitame atumi abang ke kadokawe sitame Congress atum si cerai lapusi Robi Kumar Phangcho pen ninje lasi non ke bang ji kilik kacadan along CPIML asong pen sitame candidate kilik cepate dunji aphan candidate nuai pon develop pusi Phangcho pen puthot ninje thu lasi bukajan pen amlong inti dipu pen Ranjit Kramsa hawar ke hat pen Robi Kumar Phangcho lapen boitha langso pen Pratima Inghipi atuma phansi kilik along pacedan dun popusi lamthe pangdapon dipu pen Rajiv Rongpi Karbedeli News Ewangi Assam Bidhanwa Labangso kilik along Dilitum CPIML Hills Party Committee Hinpen Jitu Political Party Troxy Chelampen Ladakh Mahagathbandhan Pusi Greens Alliance Labangso Ketolong Pini Dilitum Dak Hills Party Committee CPIML Hinpen Ladakh Bangte Assam State CPIML Liberation Audin Valley. Dabke separate isi autonomy central committee pen a committee lo Hills Party Committee ke CPIML Liberation. Lasi labangso Mahagathbandhan lo ni itum dabi lo je Hills area fan Ladakh Longpho LS segment do. Laso Longpho dim pen nilitum fan longni nang pekni pusi Congress ay tumhan nilitum hinten dabi lo Lapen de claim rapper na kato gawe chelam rapper si BJP akan kepada dia tum labanso nang tingki nang cengwai lo 4 Januari pen mau a sitamet patumi bangke alam itu long 4 din ta methang candidate parjab la sopena job si nil tum ta CPIML Hills Party Committee in pen bangso cengwai tulo Ilitum kan elong na nampek pete lopo, kasi ilitum ta long ho adimang long pen long tiket ko dena karjang long ilitum dison ay. Lasong long pen 17 bukajan alo bangke amlong tifansi nitum parjap ko. Lapen de 18 hawra gada lo bangke nini mena Robi Kumar Phangcho ahin pense rake parjap nai pulo. Lapente 19 fu bangso Bidhanwa asit kanora bangke Ranjit Kramsa natum kadawe ta chini lo Aisa Central Committee Vice President of India alami kamsi alja lapente 20 boithalang so asidalo bangke ake haipi Pratima Inghipi natum kadawe ta chini lo CPIML Liberation Central Committee abang ki anparta kargiling searching to the song mate KNC akong pun bang pilo alang libat sini kita parjat lima parjat ko lasikado ini itu alam the utha ba ke alang itu mal video lo Central Committee pen dapulo ya Assam State andara lo ba ke bihali na to pino lapente that Hills area long 4 segment ang long pen hawra gada long ni to kanang pinon sita patu bi ba thek long lo
je alang itum longpo ta candidate ke la so pena job sini itum ta chingwai nang ko la si la longli ka gamo lo mak li itum ta candidate par jabon ko la si la so competition paper work akan te kategori kami kan la so system mak Tereponi phai pho arni bukajan man thike the arong along kimu kapang renga seke mesen pen kepadopon labangso kimu kapang renga seke ki piji aphan karbia khayang bong pen inut katiki kang hoi ke thekser lapen nongnam ka che thang klong abang phi sangpi kafir terang pi aphan si jambili NGO abitung atum chophapon lapen alang lihin pen si seketa pipon labangso seke along penang an rong asoratum chetong dunsi seke mesen pen pichun pon seke along nanga chetong dun atum do anaphan kimu kapang reng ji aphan NGO ahin pen asan chom si thakpon lapen jambili NGO farmer group along ta amen chethap dun renti jambili NGO amai phu manav terang chunbang winsen rongpi program coordinator hirmi bongru voluntary klembang phi roblin bongrong pi pen rani ingtipi atumsi labangso aseki kepadoponji aphan klendam pon pen munit do anta kireng awar sai aphan lapen kaching thor amu anathu kengkam kachejor chejalin nangjipu matha parsik damsi cepaduk cepalak pen seke pedopondo lapen pichun pon pamelu pusi pherangki aphan betanang pachini dun anang mang pipen karbide nenosa pherangki chepson teron MLA election kache pati dun jiaphan kapre rakchari asong pen pangdak pontang lo nona phong MLA kilik ahir ingtang rakji angring thepik pusi pinangan amulok atum chethan renti atheke BJP rakchari asong pen non adhiu MLA kilik kache pati dun ji aphan bangpukang wai chok chepin pusi chethan sai BJP rakchari asong pen non adhiu MLA kilik kachedan dun ji abang phamen dipu LSC pen Bidasing Ingleng Hawarkihat LSC pen Dorsing Ronghang Bukajan LSC pen Dr. Numal Momin lapen Boithalangso LSC pen Rupsing Teron atum aphansi pachadanun poposi Central BJP Rakchari asong pen pangdakpon bonta non kidopong HAD Minister Sumronghang MLA Joyram Ingleng lapen MLA Dr. Mansing Rong pi atum aphan non adhiu BJP pen kachadanun ji aphan warsai kipi ponpedet ajoksi pinangan amuluk BJP klembang phuatum ningduk chipirunti hapu Congress pen setame non MLA kilik kacepati dunji abang pu amen pangdak pontang lo lake lakha kret roksi bukajan LSC pen horsing ingti ex minister lakha kriner kep hawarghat LSC pen Sanjit Teron lakha kresil kep dipu LSC pen Dr. Mongwerong pi lapen boithalangso LSC pen singteron atuma phansi Congress pen pachadandun poposi rat angno pangdak pontang lo sonthak thaksi APHLC pen setame kilik kacepati dunji abang komen pangdak pontang lo lake dipu LSC pen JI kathat boithalangso LSC pen Bikram Hanse hawargehat LSC pen Suren Kamsa atum henlo posi rat angno pangdak pon lapen CPIML pen setame pangdak pontang lo lake bukajan pen amlong inti dipu pen Ranjit Kamsa hawargehat pen Ruby Kumar Phangcho lapen boithalangso pen Pratima Inghipi atum aphansi kilik along pachadanun poposi lamke pangdak pon Don Marley, Carbidary News Prime Time Pini Bangla Panskang Ton Ponegla, Dome Thakme, Korang Tu.